warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Durung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala wala yushtaratu, lan ora den syarataken apa kaunuhum, apa anane mau arbauna kamilun, ana iku bi mahallis sholati, ing dalem panggonane salat. Kemarin meneruskan syarat di dalam khutbaten itu adalah didengarkan minimal 39 orang. Minimal 39 orang yang mustautinin, maksudnya penduduk kono, ber-KTP kono bahasanya, penduduk asli kono. Nah, sekarang yang jadi pertanyaan, Pak, dia mendengar Pak, tapi tidak di dalam masjid, dia di luar masjid, ya tidak apa-apa, yang penting dia mendengar, walaupun tidak bi mahalis sholat. Maksudnya gini, masjid wis kebak, lagi seneng-seneng ibadah, cah pondok jam 11 misalkan sudah berangkat gitu loh, jam 11 sudah berangkat. Akhirnya penduduk asli itu duduk buri, bahkan tidak terima di teras, di bawah, ora iso itikaf, tapi dia mendengar khutbah. Jadi maksudnya apa? 40 orang yang mendengar ini tidak harus, tidak mesti di dalam masjid, tapi boleh di luar masjid. Yang penting isma'u arba'ina. Khutbah ini diperdengarkan minimal 39 orang sing mustautinin, memenuhi syarat sahnya Jumatan di daerah itu. Wala fahmuhum, lan ora mahamine, wala fahmuhum, lan ora mahamine mau arbaun, dan 39 orang itu lahak 5 ya, 5 maring suwiji-wiji yasmauna kang padha ngrungokake sapa arbaun hu ing ma. Dia tidak harus memahami khutbah yang didengarkan. Nek kon paham kabeh, wah insyaallah wong Jawa ya repot. Karena banyak orang tidak memahami, seperti sholat itu. Sholat itu kan tidak diwajibkan memahami bacaan-bacaan di dalam sholat. Kok kon memahami ya sholatnya wong Jawa udah rasah pirang-pirang. Fatihah daerah paham maknane, durung surat, durung bacaan liyane, maka itu tidak jadi syarat. Jadi walaupun dia datang di tempat khutbah, dia mendengarkan yang ora paham, sampai ngantuk-ngantuk, esgak, kaya ngrungokno temenanan jebule ngantuk. Ya sah Pak, ya itu dikatakan mendengarkan, itu dikatakan sudah dicatat sebagai orang yang mendengarkan. Titik wasyurita, lan den syarataken fihima ing dalem khutbaten arabiyatun apa bahasa Arab. Arabiyatun apa bahasa Arab. Littiba'is salafi, krana anut tindak lampahe ulama salaf, wal khalafi, lan ulama khalaf, ulama kang keri. Maksudnya dekane kono khutbah berarti apa? Yang menjadi rukun berjumlah 5. Bisa 5 di awal 1 dan 2 atau 4 sesuai dengan ketentuan yang kemarin, itu harus bilugotil Arabiyah. Jadi misalkan diterjemah Pak, monggo, tidak apa-apa. Tapi khutbah itu harus bilugotil Arabiyah. Misalkan begini, khutbah Assalamualaikum warahmatullahi, terus adzan, ya kalau di kita adzan.
Barat dan terus mari kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Ora sah deh. Karena harus bilughatil Arabiyah. Alhamdulillah. Nah, kok genten kok diterjemah segala puji yo monggo. Tapi itu harus dilantunkan. Jadi bukan mau idahnya ya, tapi rukun-rukun khutbah itu harus bilughatil Arabiyah. Wah, aku seneng kok khotib kalau Jawa anune khutbahnya tidak mesti ana arape, yaitu rukun. Adapun mau idah terserah. Yang penting wayak suruh khutbal jumu'iyah. Kanjeng Nabi iki nek khutbah Jumat ora panjang-panjang. Faedahe apa wa faidatuha? Utawi faedahe lughatil Arabiyah. Kenapa itu disyaratkan gitu ya? Walaupun dia bukan orang Arab ya, dan bahkan bisa jadi tidak memahami ma'a adami ma'rifatihim sartane ora anane ngaweruhine arbaun laha maring Arabiyah iku al ilmu iku ngaweruhi bil wa'di kelawan pitutur fil jumlati ing dalem ing dalem globale fil jumlati ing dalem globale kala ngendikahu ing wa faidatuha sapa al-qadi sapa qadi. Dadi dene kono piye ya secara global ketika ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dia pokoknya iki isinya adalah mau idayahku. Kono tok. Kenapa? Karena dia tidak paham isinya. Maka kemudian sebagian khatib itu memandang yang paling efektif ini apa? Tak terjemah apa ora? Karena khatib ana sing senengane nerjemah, ana sing ora. Nah, itu haknya, tidak ada masalah kan. Tapi ana sing diterjemah dengan alasan, ada yang tidak juga dengan alasan masing-masing. Ora apa-apa. Wa illam yumkin lan lamun ora mungkin ta'allumuha apa sinau Arabiyah ta'allumuha apa sinau Arabiyah wajaba endi mau qabla daikil wakti ing dalam sadurunge rupeke wektu ya khataba mongko khutbah minhum saking arbaun wahidun sapa wong suwiji bilisanihim kelawan lesane arbaun. Maksudnya wong ya mungkin kalau dulu ya itu orang-orang daerah yang misalkan orang transmigrasi adalah yang transmigrasi adalah orang-orang yang betul-betul tidak memahami bahasa Arab. Bareng tekan kono dia sadar, lho iki Jumatan apa ora? Kita ini orang yang trans semuanya wis mukim nduk kene, wis saya macam-macam lah. Intinya apa sudah menjadi penduduk di situ, tiba-tiba dia yang tahu sekolah madrasah ora tahu aku arek. Intinya tidak ada orang yang bisa bahasa Arab. Maka piye iki? Sementara itu baru disadari menjelang Jumatan atau jam 09.00 engko jam 11.30 wis Jumatan. Ameh belajar jauh jaraknya. Terus piye nek model ngene iki? Sementara ya tadi khataba ya, jadi khutbah satu orang dengan bahasa mereka. Tapi kalau dalam mungkin di Indonesia ya saya kira hampir tidak ada lah ya. Kalau di Jawa ya mestinya enggak ada. Di luar Jawa ya mungkin misalkan ada hanya sedikit lah. Itu orang-orang mu'alaf misalkan. Ini kalau memang tidak memungkinkan untuk belajar.
nek dia mungkin piye itu wa in amkana lan lamun mungkin lamun kongang ta'allumuha apa sinau Arabiyah wajaba mongko wajib apa ta'allum wajaba mongko wajib terus apa nang ala kulin terus alal kifayah ana alane ya kulun wajaba mongko wajib ala kulin ing atase saben-saben wong suwiji le wajib alal kifayati ing atase fardhu kifayah. Dadi nek ora ana ya dosa kabeh. Nek ora ana dosa kabeh. Jadi dia wajib ada sebagian dari mereka untuk terjun atau untuk keluar belajar Lughatil Arabiyah iso dinggo modal khutbah. Titik wa qiyamu qadirin tutuk mau syarat khutbatan wa qiyamu qadirin diwasyurita fihi isma'u arba'ina terus wa qiyamu qadirin lan ngadeke wong kang kuwasa alaihi ing atase qiyam. Maksudnya apa? Khatib harus betul-betul bisa berdiri. Maksudnya kayak salat wajib. Dia tidak boleh duduk. Dia wajib berdiri. Ini syarat ya. Jadi misalkan kok dia bisa berdiri kok duduk ya khutbahnya enggak sah. Otomatis nek khutbahnya tidak sah ya tidak boleh melakukan salat Jumat. Wa tuhrun lan suci min hadasin saking hadas akbar kang gedhe wa asghara lan hadas cilik. Khatib harus dalam kondisi suci. Oh iku nek cara wong tayamum iku kudu ping pindho kok. Dinggo khutbah karo dinggo salat Jumat. Soalnya padha fardune. Khutbah ya fardu, salat Jumat ya fardu. Padahal tayamum hanya untuk satu fardu dan beberapa sunnah. Maka dia harus tayamum kembali. Khutbah selesai terus tayamum langsung salat Jumat. Wa an najisin atau wa an najasin ya kena. Lan suci saking najis. Suci teko hadas ya suci teko najis. Ghairi makfuwin kang ora den ngapura apa anhu saking najis fi saubihi ing dalem sandangane khatib wa badanihi lan awake khatib wa badanihi lan badane khatib wa makanihi lan panggonane khatib. Nduk ngene kono harus suci dari najis yang tidak dimakfu. Baik tempatnya, badannya maupun baju yang dipakai. Karena memang di dalam sholat itu ada makfuat bin najasah. Ono kalau yang dalam fikih-fikih tahrir dan lain sering saya terangkan nanti najis iki ono sing dimakfu nduk gone sholat, ono sing dimakfu nduk gone ghairi sholat. Jadi nduk gone sholat dimakfu tapi di tempat lain tidak. Di tempat lain dimakfu, di sholat tidak. Seperti qalilid dam, getih sing sithik, getih kukul, getih lamuk tapi tanpa batange lamuk. Ini kan misalkan sarung karena putih kan kelihatan. Delok pas sholat lho, sarungku kok ana getahe. Sithik. Karena didelok ana batange lamuk ta ora? Mesti ora ana. Lamuke
bondo endi? Kowe tahu tangi turu terus ana getah lamuk, lamuke keton nduk sarungem kan ra ono. Maka sarungem itu dimakfu karena getahnya sithik. Asal tadi tidak bercampur dengan najis lain, tidak terkena air kecuali air keringat, kecuali air untuk bersesuci. Nah, maka berarti kita khutbah dengan sarung yang sedikit terkena darah itu tidak apa-apa. Karena walaupun darah itu najis, tapi karena sedikit itu dimakfu. Jadi gak apa-apa. Itu contohnya. Wasatrun lan nutupi. Wasatrun lan nutupi lil aurati maring aurat. Wasatrun lan nutupi lil aurati maring aurat. Ya, biasa ya menutup aurat. Wasyurita lan den syarataken. Wasyurita lan den syarataken julusun apa lungguh bainahuma ing dalem antarane khutbaten bitumakninatin kelawan tumakninah fihi ing dalem julus. Jadi duduk di antara dua khutbah ini termasuk syarat. Sediluk yang penting ana tumakninai. Ya, kalau dalam khutbah ada bacaan surat Ikhlas misalnya sunarana atau wes ya atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad atau wes ya monggo atau menengahi apa-apa duduk di antara dua khutbah. Yang penting imam sudah duduk dan tumakninah kadene wong sing salat. Titik wa yusannu lan den sunahaken apa ayyakuna apa yen ta ana apa julus bi qadri suratil ikhlasi kelawan kira-kirane surat al-ikhlas wa ayyaqra'a lan yen ta maca sapa khatib ha ing suratul ikhlas fihi ing dalem julus. Fihi ing dalem julus. Jadi maksudnya apa? Ya kira-kira lah ya, kira-kira kalau dihitung dengan waktu ya kira-kira bisa dienggo maca suratul ikhlas. Apike ndok waca sisan. Jadi Rabbil warham wa anta khairur rahimin terus maca kulhuwallah kira-kira selesai terus Bilal munggah neh atau kalau di sini ya misalkan mau menang ya imam selesai khatib terus maca suratul Fatihah bariku berdiri lagi. Jadi mudah ya, yang penting di situ ada tumakninah dan diusahakan kira-kira biqadri suratul ikhlas. Aja terlalu kesediluan. Selesai. Waman utawi sapane wong iku khataba. Waman utawi sapane wong khataba iku khutbah sapa man. Idan hale wong kang lungguh. Li udrin krana arae udur. Fasola mongko misah sapa khatib. Bainahuma ing dalem antarane khutbatan dipisah bisaktaten kelawan meneng wujuban kelawan wajib. Maksudnya ngene ndek karena ada udzur akhirnya khutbahnya dengan duduk. Nah, terus piye Pak carane nyela-nyelani atau carane memisahkan antara dua khutbah itu. Caranya memisahkan antara dua khutbah itu di situ disebutkan piye carane misah bisaktatin. Ya. Ya pokoknya menengae senajan sedilu. Li udrin fasala bainahuma bisaktatin wujuban. Wa fil jawahiri
lan iku tetep ing dalem kitab Al-Jawahir laulam yajlis utawi dawuh laulam yajlis lamun ora lungguh sapa khatib khusibata mongko den wilang-wilang mongko den itung apa khutbatan wahidatan ing siji. Kalau memang dia tidak duduk, jadi khutbahnya ping pindho, tapi tidak dipisah dengan duduk, dia berdiri terus. Khutbah pertama selesai langsung khutbah kedua, atau meneng tapi sambil berdiri. Bariku nutuk no khutbah kedua, maka ini dihitung tetap dihitung satu, ya karena pemisah dua khutbah itu dengan duduk. Jika tidak mampu dan khutbahnya dengan duduk, maka cara memisahkannya adalah dengan saktatin, qalilatin atau latifatin. Just meneng sedih loh, nek podo-podo linggih. Ya. Titik. Apa caranya begitu? Faya jelisu, mongko linggih sapa khatib, walaupun wis bar khutbah kedua tapi ora mau durung linggih, dia tetap linggih. Berlinggih wayati lan nekani sapa khatib bisa lisaten kelawan faya jelisu wayati bisa lisaten kelawan bisa lisaten saniaten kelawan khutbah kang kaping 3. Karena apa? Karena yang kedua dihitung siji. Mau kan dia langsung khutbah pertama dan kedua tanpa duduk, maka baru dihitung satu. Ya khutbah yang ketiga itu jadi khutbah yang kedua. Titik. Wawilaun lan nuli-nuli bainahuma ing dalem antarane khutbatan wa baina arkanihima lan antarane pira-pira rukune khutbat wa baina arkanihima lan ing dalem antarane pira-pira rukune khutbatan wa bainahuma lan antarane khutbatan wa baina sholati lan antarane sholat. Maksudnya apa dok kodong? Syarat khutbah, jarak antara dua khutbah, antara sholat dan khutbah itu semuanya harus mualah, dilakukan secara langsung. Ora kena dipedhot suwi-suwi. Bar sholat, bar khutbah selesai, Rabbifir warham wa anta khairur rahimin. Terus metu sik delok banjir. Bariku tutukno khutbahnya tidak bisa, tidak sah. Ya karena sudah memutuskan mualah. Karena itu satu rangkaian. Khutbah pertama, khutbah kedua, kemudian sholat Jumat. Kalau itu diputus, berarti harus mengulangi. Bi alla yafsila, gambarane mualah. Gambarane mualah bi alla yafsila. Kelawan jento bi alla yafsila kelawan jento ora misah. Bi alla yafsila kelawan jento ora misah. Sapa khatib tawilan kelawan pisah kang dawa urfan ing dalem cara uruf. Urfan ing dalem cara uruf. Jadi standare ya suwi ku. Wasayati lan bakal teka apa annakhtilalal mualati. Sak temene nacatakane mualah nuli-nuli. Bainal majmu'ataini ing dalam antarane bainal wasayati annal ikhtilala sak temene anakhtilalal mualati sak temene nacatakane mualah bainal majmu'ataini bi fi'li rak'ataini ing dalem antarane salat kang dijamak loro. Ing dalem antarane salat kang dijamak loro bi fi'li rak'ataini iku kelawan nglakoni 2 rakaat.
Bi fi'li rak'ataini iku kelan nglakoni 2 rakaat. Bal bi aqalli mujzi'in balik kelawan luwih sithik-sithike perkara kang nyukupi. Jadi istilahnya begini, kalau dalam sholat jamak takdim maupun jamak takhir itu kan di situ kita harus mencoba untuk melakukan sholat secara langsung. Innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paling ngasos dulu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Misalkan langsung. Nah itu cara batasnya piro. Ini ada sebagian ulama memberikan kriteria batas antara 2 sholat yang dijamak. Pasca salam dari sholat yang pertama, ini adalah maksimal 2 rakaat. Jadi misalkan wiridan dulu astaghfirullahaladzim. Nah jangan sampai lebih dari 2 rakaat. Maksudnya jangan sampai misalkan sholat duhur asar, kita sholat duhur dulu, orang langsung sholat asar, gak apa-apa, asal waktu nganggur jeda 6 itu tidak lebih dari waktu melakukan 2 menit, melakukan 2 rakaat. Jadi maksudnya batas ini kan nyinggung cacate sholat jamak takdim atau jamak qashar ketika memang digabung itu apabila dilakukan lebih dari tadi rakaatan. Nah rakaatan la yadur. Sak pengisar maksudnya ya. Fala yab'udu mongko ora adoh. Fala yab'udu mongko ora adoh. Adabtu apa melanggeri. Adabtu apa melanggeri. Bihada apa melanggeri bihada. Ndi mau bal bi aqalli mujzi'in fala yab'udu mongko ora adoh adabtu apa melanggeri bihada kelawan iki mau bi fi'li rak'ataini guna ing dalem kene panggonan. Maksudnya iki ndok ge dasar ndok gone salat apa duduk di antara 2 khutbah ya ora apa-apa. Khutbah yang kedua dengan sholat Jumat ndok ge pembawa ya ora apa-apa. Maksudnya ngene, ini adalah batas yang mengindikasikan 2 sholat ini dilakukan secara mualah atau tidak, itu tergantung 2 rakaat itu. Kalau dia pas sholat duhur kok misalkan tengok-tengok lebih dari 2 rakaat bariku sholat ngasar ya tidak bisa. Nah itu layak ditarik di dalam kasus atau bab Jumat ini. Jadi antara 2 khutbah antara itu juga sama tidak lebih dari 2 rakaat, kemudian antara 2 khutbah dengan imam itu juga sama tidak boleh lebih dari 2 rakaat. Iki iso dienggo ndekne kene ana. Wa yakunu lan ana bayanan lil urfi. Wa yakunu lan ana apa hadza ana iku bayanan iku mertelaaken lil urfi maring uruf. Maksudnya apa? 2 rakaat itu adalah standar dari uruf. Nek lebih dari 2 rakaat ya terhitung suwi wis. Jadi itu mau kan di awal kembali ke uruf. Terus kemudian ana bak taswir saya menyatakan lho iku ya ora kliwat teko 2 rakaat. Nah ini sebenarnya adalah standar uruf ya, standar uruf. Jadi istilahnya batas 2 rakaat ini adalah batas bayanan lil urfi. Titik. Wa sunnah lan den sunahaken. Wa sunnah lan den sunahaken. Li muridiha kedue wong kang ngarepaken Jumatan. Ayil Jumati tegese Jumatan. Nah, wasana li muridiha wa illam talzam
senajan ora wajib apa Jumatan hu ing murid. Maksudnya kesunahan bagi orang yang mau berangkat Jumatan, ingin berangkat Jumatan senajan dhek ora kewajiban. Misalkan orang mukallaf utawa dhek musafir. Disunahno apa? Guslun apa adus? Ya adus Jumat ini kan hukumnya sunnah. Le adus carane piye? Bita mimin badani. Kelawan ngerataaken awak. Bita mimil badani kelawan ngerataaken awak. Warroksi lan sirah. Bilma'i kelawan banyu. Bilma'i kelawan banyu. Titik. Fa'in ajaza sunnah tayammumun biniyatil gusli. Fa'in ajaza mongko lamun apes sapa murid anil gusli. Nah dhek memang tidak bisa mandi piye Pak? Sunnah mongko den sunahaken. Sunnah mongko den sunahaken tayammumun apa tayamum. Sunnah mongko den sunahaken tayammumun apa tayamum. Tayamum apa iku? Sebagai pengganti gusli. Bisa Pak, bisa. Biniyatil gusli kelawan niat adus. Oh ya, disunahno adus mulai kapan? Ba'da tulu'il fajri ing dalem ba'dane metune fajar. Jadi aku dina Jumat ameh salat subuh. Terus aku sekalian adus ameh salat subuh ya niat adus kanggo salat Jumat. Boleh Pak, boleh. Saya mengatakan istirak fi niat boleh. Maksudnya apa? Kita diperbolehkan adus Jumat itu nek wis mulai fajar. Bar subuh. Lho kok ngono? Nek salat Id dhewe, nek salat riyaya iku disunahno adus mulai tengah malam. Ya, mulai tengah malam sudah disunahkan untuk adus Idul Fitri. Lah, apa adus riyaya nek nah iki di sini itu waktune bar salat subuh. Pokoknya waktu subuh lah ya, waktu subuh ini yang akan dibuat acuan. Dibuat acuan untuk mulai disunahkan. Itu kalau mandi Jumat mulainya ba'da tulu'il fajri. Wayam bagilan sayukjo lisa imin kedue wong kang poso khasya kang kuatir sapa saim minhu saking gusli kuatir mufattiran ing perkara kang batalaken. Wayam bagi lan sayukja lisa imin khasya minhu muftiran apa sing yang bagi tarkuhu. Wayam bagi lisa imi khasya minhu mufattiran apa sing disebut tarkuhu apa ninggal gusel. Maksudnya ndak ngene kono nek kira-kira ya. Ya wong poso kan beda karo ora. Ana sing posone hati-hati sekali. Banget sithik gebyure ya alun-alun meneh wong sing mamang gitu. Maka ndak ngene kono ada etika yang lain. Wayam bagi lisa imin khasya minhu mufatiran ya tarkuhu. Ora adus Jumat ora apa-apa. Wa kada lan kaya mengkono-kono gos lul Jum'ah. Sairul wakadan kaya mengkono-kono gos lul mau Jum'ah. Sairul agsali utawi sekarine pira-pira adus almasnunati. Almasnunati kang den sunahaken. Almasnunati kang den sunahaken. Almasnunati kang den sunahaken.
Maksudnya ini berlaku di gusul-gusul yang lain. Wa kada sairul aksali al masnunati wa qurbuhu min dhahabihi ilaiha afdal. Wa qurbuhu utawi pareke adus, cerake adus, min dhahabihi saking lungane wong suci, ilaiha maring Jumatan, ilaiha maring sholat Jumat iku afdolu, iku luweh utama. Maksudnya ngene, walaupun adus Jumat ya itu sampai waktunya adalah mulai bar subuh, maka dia tetap boleh adus Jumat setelah jam 7 jam 8. Sing apik iku mendekati dia berangkat ke masjid untuk Jumatan. Soalnya ponjogo gandane iki kan mau kumpul dengan banyak orang, maka juga harus menghargai orang lain, termasuk bau yang enak. Nah ini diperbolehkan. Istilahnya apa nduk ngene kene, cara kasarane apike adus Jumatan itu jam pira? Nek kape mangkat jam pira? Jam 11, setengah 11 silahkan. Jadi awake jek fresh, jek seger, cara minyak ya jek mampu. Nek adusnya bar subuh, bariku jam 7 turu sampai jam 10. Atau sampai jam 11 mangkat Jumatan ya ora ketok seger. Iki wa qurbuhu min dhahabi ilaiha afdalu. Titik. Lil khilaf ya wujubihi. Walau ta'arada lan lamun bertentangan al guslu apa adus wat tabkiru lan esu-esuan ana ae. Dadi iki ana persoalan nek sampean adus iku ya tekan jam 11 wong ngantri. Tapi nek ora adus jam 10 kowe iso mangkat ning masjid. Walah ge apa Pak? Dhewe nek wong kaji, wong umrah aku pengine jamaah nduk Masjidil Haram. Jam 10, jam 11 ya Masya Allah wis. Ora ketok Ka'bah nduk ngendi karena dia harus naik di lantai 1, lantai 2, lantai 3, lantai 4. Jadi khutbah nduk endi, Ka'bah nduk endi karena sudah sholat di tempat-tempat itu. Nah, iki kudune mangkat jam 09.00. Ini misalkan. Nek mangkat jam 09.00 aku adus, aku ora iso adus. Wong iki jam 09.00 kurang 10 nek adus suwi ya. Dipercepat ya ora iso piye iki. Pilihane adus tapi rodok kawanan apa wesuk lah tapi senajan ora adus. Famuraatul gusli mongko utawi ngreksa adus aula iku luwih utama. Maksudnya apa? Ya wis awan sithik ya ora apa-apa, sing penting kowe adus. Karena ini untuk baunya kumpul dengan orang lain. Jadi famuraatul gusli aula. Lil khilafi krana are khilaf fi wujubihi ing dalem wajibe gusli. Maksudnya ngene, kenapa didahulukan didahulukan mandi, bukan didahulukan ndang esuk-esuk ae rono? Karena sebagian ulama menyatakan bahwa mandi Jumat ini hukumnya adalah wajib. Maka lebih baik didahulukan. Lebih baik didahulukan. Niku tadi lil khilafi wi wujubihi. Wa min sama lan saking kono-kono mau lil khilafi fi wujubihi. Ya, karena ada yang mengatakan wajib, kuriha mongko den makruhaken apa tarkuhu. Kuriha mongko den makruhaken apa tarkuhu. Wa kuriha lan den makruhaken apa tarkuhu apa ninggal gusli. Kok enak iso ape Jumatan kudu adus. Piye carane terserah, bar subuh lah. Yang penting kita memahami bahwa ada sebagian ulama mengatakan mandi Jumat itu hukumnya adalah wajib. Maka sebaiknya al-khuruju
minal khilafi mustahabun. Sebaiknya kita lakukan untuk menghindari perbedaan pendapat di antara para ulama. Wa minal agsalil masnunati sumakola wa minal agsalil masnunati ghuslul idaini. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.